Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke kawan-kawan, kali ini saya akan berbagi ramuan yang berkaitan dengan kesehatan ya. Tentunya ini ramuan ini fungsinya adalah untuk meredahkan batuk dan juga untuk mengeluarkan dahak pada tenggorokannya. Bahan-bahannya yang akan saya gunakan di sini adalah jeruk nipis yang pertama. Oke, bahan-bahannya yang kedua adalah kecap. Ini bahannya. Ini adalah kecap. Kecapnya ini 1 sendok makan ya. Nah, pengen tahu nanti ramuan ini diapain? Jadi jangan di skip dulu ya biar nggak salah paham. Oke, langsung saja ya kita proses. Oh iya, untuk jeruk nipisnya yang dipakai itu adalah jeruk nipis yang ini ya, bukan jeruk nipis yang kayak gini. Ini adalah jeruk lemon. Jadi yang bagus ini jeruk nipis yang ini. Nah, oke, kita potong dulu ya jeruk nipisnya ya. Setelah dipotong, setelah jeruk nipisnya dibelah kayak gini, kita peras. Langsung aja diperas, langsung dicampur dengan kecapnya ya. Kita gunakan jeruk nipisnya satu saja, bukan separuh ya. Ini bisa dipakai untuk sehari semalam ya. Masih bisa dipakai untuk sehari semalam. Jadi minumnya bukan langsung dihabiskan ya. Minumnya adalah sedikit-sedikit saja. Diminum sedikit demi sedikit. Rasnya sudah, sekarang diaduk. Nah, terus setelah diaduk, kita keluarkan biji-bijinya. Jeruk nipisnya kita keluarin. Nah, setelah itu ramuan ini sudah bisa dikonsumsi ya, tapi minumnya sedikit demi sedikit. Kayak gini jadi. Ini sudah hitam tapi sudah agak encer ya, karena ada sari jeruk nipisnya. Diminumnya sedikit aja, setengah sendok makan diminum. Habis itu kalau misalkan tenggorokan gatal lagi, diminum lagi setengah sendok makan. Gatal lagi, diminum lagi, terus kayak gitu sampai sembuh ya. Tapi biasanya kayak gini keesokan harinya sudah mulai nggak terlalu gatal tenggorokan. Biasanya kalau misal ada yang batuk, keluarga saya ada yang batuk ya kayak ini ya ramuannya.
Semoga bermanfaat ya kawan-kawan. Jangan lupa share video ini agar bisa bermanfaat bagi yang lainnya. Oke, saya kasih tahu ya, karena ini anak saya yang batuk. Jadi kelaminnya. Kecil. Habisin. Ayo habisin. Betul mas. Dah, besok lagi ya. Semoga bermanfaat.